Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih bersama saya. Di kesempatan kali ini saya akan membahas bagaimana caranya menghilangkan batuk berdahak secara cepat dan alami. Tapi ada baiknya sebelum saya mulai video ini, jangan lupa kalian klik tombol subscribe yang ada di bawah. Dan jangan lupa juga nyalain lonceng notifikasinya agar kalian orang pertama yang tahu saat saya sudah mengupload video terbaru. Dan buat teman-teman yang udah nge-share video saya doain ya teman-teman lancar rezekinya, amin ya rabbal alamin. Ini bahan yang kita pakai, ini ada beberapa macam, salah satunya jeruk nipis, nipisnya kita belah. Kemudian kita buang bijinya. Kita buang bijinya, lalu kita tambahkan sedikit garam. Kita aduk rata. Kemudian kita tambahkan kecap. Ini kita pakainya kecap manis ya. Aku sih bisa jamin ya kalau batuk, resep dari zamannya dulu aku kecil ya, kalau batuk tuh pasti minumnya yang kayak beginian ya. Selamat mencoba buat kalian semua yang sudah menyaksikan video saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.